Radio San Gabriel Digital. Kamisaki jilanaka kullakanaka, arumt'asiñäni, jallallakïpanaya. Muyunakas arst'asiñän wakichäwimpiw kutt'anipxarakta utjäwinakamaru, chikancht'asiñataki. 20 provincias tuqinakan uñt'apxarakta, ist'apxarakta aka pachpa wakichäwi, jumanakampi, nanakampi arst'asiñataki, amuyunakas qhanstayañäni, ist'ayañäni, jall uka kunkimpi. Jallallt'atäptaw munat markachirinaka, ukhamaxa, may kutimpi jichhüru lunes urunkasina, jumanakampi chikancht'asiñän sasina. Jilata Freddy, kamisaki arumt'asiñän, suma jayp'ukïpanaya. Aski jayp'ukïpana kullaka Carla, jilat kullakanaka, tiyapat arunt'atäpta. Kamisaki sasina, ya está, lunes, qhipa qhipa lunes uruxiwa julio phaxsita. Arumantixa laqan phaxsi, agosto phaxsiruwa mant'arakiñäni, kunjamakisa provincias tuqinakana niyat wakt'ayasipta, kunatï chharmatakiwa wakt'ayasiña, ya está, maymaya saräwinakarjama kullaka Carla. Ukhamaw jilanaka kullakanaka, wakicht'asiñän, Pachamamar amt'añän, uka kunkimpiwa. Yaqhipanaka jilpachax wakicht'asipxiwa, khitinakatixa amawt'as, hermanos, hermanas, wak'anakaru, achachilanakar yäqañ amt'añaw Pachamamasaru, taqikunat waxt'asiñataki, salud, k'umar jakasiwi, irnaqäwitaki, askinjam sarantatañapataki, mä utjäwina, jan kuna ch'axwäwi chikiwinakas utjañapataki, ukanakatsa kun irnaqt'apxarakini, yaqhipanakax kun uka iyawsäwinipxaraktanwa, ukanakas yaqt'asiñän sasin sarakiñän jilata Freddy, ukhama yaqhipanakax jaysäwinakaw utjaraki. Jay ukaw, kunatï jichhürunakan jay ukay, mayik maytanxa, ¿no? Nayaxas k'umar sarnaqä, yatintasum, jay ukakiw mayitax. Pero janiwa Pachamamar yuspagaraña utjkit jilat kullakanaka. Jay ukat aka phaxsixa ya, agosto phaxsixa, ya está, kunasa, waxt'aña, ¿no? Pachamamar churañaw, jilat kullakanaka. Ya está, arumantitxa, kuntixa Pachamamax churawaykistu, ña apthapt'ataxarak ch'uqinakasa, ch'uñus, taqi kunas, ya apthapt'ataxi. Jichhaxa, yuspart'xañaw Pachamamaru jilat kullakanaka. Jay ukatakiw, niya hasta provincias tuqinakan jilpachaxa dirigentes, ¿no? Dirigentes jupanakawa, niya wakt'ayapxani chharmaxa yas, past'ayañataki, waxt'ayañataki Pachamamara. Kuns mayipxanixa, yasta maraxa sumpacha utjañapataki kuna achuwinakasa, Taqi ukanakay jilat kullakanaka, ¿no? Askiw akhama yasta sarawinakasax, aka jiwasan sarawinakasax. Kawkitixa qhaphiki qulluna, ukatxa khaysa provincia Omasuyos. Paqchiri. Paqchirin, wali phuqharakini uksa tuqina, aka Apacheta, ukatxa Yungas junt'u markan cumbre jay ukan wali phuqharakiwa, ya wakt'ayata jilat kullakanaka. Jay ukaw, ¿no? Waxt'aya. Kawkirus juma salawayata kullaka Carla. Utjawinkakitachistaxa, ya. Utjawitpach jiwasax waxt'asiñan. Jay sañäni, kunjamatix amawt'as jupanakax sapki, kawkhantatix ukhatpachaw yuspajart'añaxa, jallallt'añaxa, Pachamamasaru wakisasin. Pero yaqhipanakasti, iyawsawinipxiw wak'anakaru, Cumbres, Pachiris, Apachetas tuqinakarus sarant'awayapxarakini, mä apt'asisaxa, uksa tuqiruw waxt'ayasinipxan, jay uka iyawsawinakaw utjaraki. Ukanakas yaqt'atäpan sañäni, hermanos, hermanas, chifleras, jupanakas arumpt'arakiñän, jupanakax walipinaku urunakan irnaqt'apxarakini, akaxa, wakicht'atax utjiwa, aljt'asiñataki, salud, k'umar jakasiñataki, utataki, taqi kuntak jupanakax yatipxiwampi, ukarpacha, ukat chhaxmax waxt'asismaw, jay uka amtanakas utjarakiw jilanaka kullakanaka. Jallallakïpan sañän ukhamaxa, ukatawa, jichhüru lunes, 31 urunakaw makipawayxi, aka phaxsita saskayätana, sapa, akaxa lunes urunakaw purt'aniñ yatiraki, aka mask'a qawqha k'atanakaxa, y churatarakiwa doctor Alfredo Condori Guzmán, juparuwa, akax ñamakisa yanapt'asiniraki aka pachpa wakichäwinsa, entrevistas ukampi, ukhamat jupampi, ukham aruskipt'añataki. Aka, kawkhantixa, yaqhip pachanakaxa, justicia taypita, janiw jikxatxarakti, inakiw sararakti nayaxa, yaqha abogadonakan uk, inakiw parlxayapxitu sasin, pero jupawa, mä orientación uksa tuqitxa, aruskipt'añaxa yatiraki, arxayt'awarakistani. Juparu katuqt'arakiñän jilata Freddy, kunatixa walaskiwa yatxat'apxañanakaraki, kunjama sarant'atäkaraki, yaqhip pachaxa aka tema de, jistanwa, kawkhantixa procesos legales, taqi ukanakata. Taqi ukanakata, yasta doctor Alfredo Condori Guzmán, jupampiniw aruskipt'an sapa lunesanaka, ¿no? Yasta ukankxarakiw jupampi aruskipt'añäni jichhüruxa, yasta negación de paternidad, ¿no? Awkinaka yasta, janiw wawaxakit, kun kawk, sasiñäni. Walipin thuqtasiraki, ¿no? Jay ukanakat aruskipt'añäni. Doctor, muy buenas tardes, bienvenido al programa. Hermano Freddy, hermana Carla, buenas tardes. También saludar a todos los que nos escuchan en la radio a través de, en las diferentes provincias del departamento de La Paz, como también están, siempre nos mandan saludos de Argentina, de Brasil, de Chile, pues a través de redes de comunicación. Como tú mencionabas, hermano Freddy, que hoy vamos a hablar de negación de paternidad. Obviamente es un tema muy delicado y aparte de eso es un ampuloso, ¿no? Pero por factor de tiempo vamos a tratar de hacer conocer a la sociedad en qué consiste ese procedimiento, cuál es el procedimiento, en qué, a través de qué, cuáles son las pruebas, estamos para hablar todo eso. Walik sañäni ukhamaxa, ñamakis yaqhip pachanakaxa, inas awkinakaxa, jani wawanakaxa utjkipana, jani wawaxakit sañ yatipxarakampi, jichhaxa negación de paternidad, uka tuqitxa, juchanchawinakax utjiw sasinwa, doctor jupax qhanañcht'askarakini, pero jupar jiskt'arakiñäni. Hermano doctor, bueno, pues hay muchas, no muchas, hay algunos padres irresponsables que manifiestan de que no es mi hijo, a ver, comprobame. ¿Cómo debería de comprobarse si es su hijo o no es su hijo, doctor? Bueno, el tema que estamos tocando es un ampuloso, también es un poco delicado. Obviamente, negación de paternidad se realiza cuando es filiado, ¿no? Obviamente, cuando estás registrado menor, llevando el apellido de la mamá o del papá. También es negación de paternidad o maternidad. Estamos dando un ejemplo, caso que es común de paternidad. Obviamente, al filiar, obviamente muchas veces no se hacen presentes los papás en el registro civil. Obviamente, pero eso no es requisito. Y en el caso de que tendríamos que esperar a que esté presente en el registro civil, obviamente, tal vez ni se aparezca para no asumir esas responsabilidades, esos compromisos, esos derechos y obligaciones que tiene. En ese caso, entonces, la norma manifiesta, esté o no esté el padre, bueno, pues se filia, le da por reconocido, ¿no? Obviamente tiene que tener los datos precisos. Obviamente vamos a poner un ejemplo, Mario Ocol, que decir cuántos habrá, entonces tiene que haber datos específicos y bien precisos y todavía el número de carnet. Con eso, a través de testigos, a través de si es nacido reciente, de prenatal, controles, todo eso, obviamente con un testigo más van a poder registrarlo, ¿no? Van a poder registrar, obviamente lleva ya el apellido del papá, obviamente. Pero en muchos casos, todo eso, obviamente hay desconformidad del papá, ¿no? Una vez reconocido el menor o la menor, se lo tiene que notificar, se lo tiene que notificar al papá. Pero en el caso de que no se notificaran por desconocimiento del domicilio, obviamente eso no invalida, así de forma textual dice la norma, ¿no? No invalida lo que es reconocido ya. Pero una vez llegado al conocimiento del padre, tiene 6 meses, pues, para poder hacer la demanda. En el caso de que él piensa que se ha vulnerado, indica de que no es su hijo, obviamente tienen 6 meses para presentar la demanda correspondiente. En estos 6 meses hará la demanda correspondiente de negación de paternidad ante juez de materia familiar, porque eso es un proceso, ¿no? Obviamente, para todos los procesos demostrará que el menor que está llevando a través de su certificado de nacimiento está llevando mi apellido, pero no es mi hijo. Y en muchos casos puede, exista, pero en muchos casos para eludir la responsabilidad es lo que dicen que no es mi hijo, ¿no? Obviamente, una vez admitida la presente demanda, como prueba, obviamente, más que pruebas documentales, más que pruebas testificales, aquí se juega el rol importante prueba científica, ¿no? Prueba científica que es a través de ADN. Es la única instancia que quien puede probar de forma científica y de forma fehaciente. Obviamente, ni así da el certificado correspondiente. Cuando es su papá, obviamente va a llegar 99.99% es con probabilidad padre, con esos resultados llega, ¿no? Entonces, cuando no es, igual va a salir. Con 99.99 punto, no tiene probabilidad de que es padre. Entonces, con esos resultados, a través de esos resultados, obviamente, recién, pues, dictará la resolución correspondiente, si es probada o no es probada la demanda, juez de materia familiar. Bueno, doctor, hace tiempo no ve cómo estábamos hablando de esto, de asistencia familiar, ¿no es cierto? Cuando la esposa o la mujer está en gestación, ¿no? Va a hacer filiación de su hijo, ¿no? Así es. Ya, pero sin que sepa el varón, el hombre, ¿no? Ya, entonces va a filiar, entonces, el hijo y del hombre su apellido más lo ponen, ¿no es cierto? Ahora, en ese caso, ¿no? Hay negación, ¿no? Pero obviamente, cuando tú estamos manifestando es cuando el hijo ha nacido, ha reconocido, ¿no? Pero cuando está en gestación, obviamente, eso se realiza, pues, filiación dentro del vientre. ¿No? Pero ahí sí tiene que estar el padre de familia, esto, obviamente. Una vez gestado, habíamos manifestado la asistencia familiar ya procede cuando la mujer ya está en estado de gestación, procede. Obviamente demostrarán ecografías, demostrarán controles prenatales y postnatales, no prenatal en ese caso sería, obviamente también, filiación dentro del vientre correspondiente, dentro del vientre, en ese caso ya pues da esos derechos, todos los reconocidos que tienen, entonces con eso procede. En ese caso, obviamente va a proceder, va a proceder dentro del vientre, sí, pero en este caso tiene que estar presente el papá. Pero sí, pero cuando ha nacido, tiene que reconocer, obviamente tiene que estar el papá, pero en ese caso de que no está, no estuviera o que se desconoce, obviamente a través de testigos correspondientes procede la filiación correspondiente. Sí o sí. Obviamente procede, obviamente tiene que tener datos específicos, tiene que tener datos de número de cédula de identidad, todo, tiene que estar testigos, también tiene que estar presente la menor o el menor correspondiente y todo, si es menor, certificado nacido vivo, y entonces con eso procede. Y se lo tiene que dar después a conocer en el domicilio correspondiente al papá, en ese caso, ¿no? En el caso, vuelvo a decir, en el caso de que se desconociera el domicilio correspondiente, el desconocer no, pues no deshabilita, no invalida lo que es filiado, queda, pues entonces, para eso, la otra parte tiene ese derecho. Y si en caso, si él manifiesta, digamos, que no es su hijo, obviamente, pues tendrá, pues, para poder realizar la demanda correspondiente de negación de paternidad. Y ahora, y cuando no está reconocido el hijo, la hija, por parte del padre, ya está inscrito en el SERESI, en certificado, entre otros documentos del niño o niña, ¿en qué le afecta, doctor, al niño? Obviamente, posterior a ello, en el caso de que no estuviese reconocido, se puede hacer la afiliación judicial. Pero, ¿en qué lo afecta? ¿Cuáles son los derechos, todo eso, derechos y obligaciones, obviamente, ¿no? Son dos, obviamente, aparte de tener esas obligaciones, derechos como padre, son dos funciones. Uno es la asistencia familiar, o sea, tiene un efecto jurídico. El otro es sucesión hereditaria, son los más principales. Sí, hay un montón más derechos, obligaciones, el cuidado, todo eso, pero los efectos jurídicos más relevantes son la asistencia familiar, tiene que cumplir la asistencia familiar. También cuando el padre muere, obviamente todas las cosas que el padre ha adquirido, obviamente tiene que tener, pues, un dueño. Entonces, pues, se lo transfiere ¿a quién? A los hijos. ¿A quiénes hijos? A hijos reconocidos. En el caso de que no estuviese hijos reconocidos y, bueno, el padre fallece, obviamente no va a poder realizar, porque por ley no es su hijo. Por eso, a través de una certificación, se demuestra de forma fehaciente que es su hijo porque lleva su apellido. Sí o sí el padre tiene que firmar en el documento donde que es el certificado. Obviamente no requiere la firma en el caso de que no esté, pero tiene que tener datos precisos. Por muchas veces, vuelvo a decir, en muchos casos, llegado el momento cuando tiene que hacer la afiliación, el padre desaparece. Desaparece, ¿para qué? Para no tener esos derechos y obligaciones. Exacto. Y eso, pero eso no impide de que, mira, que el papá no está, son 15, 10 años, 5 años no está, no. Y procede que esté o no esté, por eso se lo tiene que notificar después de eso. La otra parte, si él piensa que no es su hijo, entonces están vulnerando sus derechos, también tiene ese derecho de presentar la negación de paternidad. Y en muchos casos sí, procede que no había sido su hijo, pero en muchos casos la forma de dilatar, muchos la forma de eludir la responsabilidad o amenaza, no, no es mi hijo, que voy a dar, te voy a hacer una demanda. Obviamente, él tiene todo el derecho de poder realizar, todo el derecho de poder realizar. Y es más, todas estas pruebas no pueden haber, pues, pruebas así por hablar, que es mi hijo, no se lo puede creer. Esto, la única prueba científica es, pues, ADN, ADN que se realiza, el juez les va a ordenar a que se realicen en IDIF, que es la única institución autorizado por el Estado, y entonces el resultado correspondiente, pues, va a proceder la resolución admitiendo o rechazando la demanda. Y ahora, doctor, para realizar este prueba de ADN, ¿qué instituciones son autorizadas? ¿O es que simplemente un instituto? ¿Dónde pueden acudir? ¿Cómo pueden realizar esto? Si es su hijo o no es su hijo. El artículo 30 manifiesta que es el IDIF. Hay, pero bastante de esas instituciones que se realizan, ¿no? Obviamente, pero no son autorizados por el Estado. Pero la única, al artículo 30 de la ley 603 manifiesta, ¿no? La única institución autorizada que es el IDIF. Entonces, a través del IDIF con orden judicial se tiene que ir, se lleva una pequeña audiencia, hacen toma, pues muchas veces realizan toma de cabello, de saliva o de sangre, pero lo más común se realizan a través de sangre correspondiente, pues toman un pinchacito de sangre, les toman un protocolo que existe, obviamente en presencia de ellos se cierra el sobre correspondiente, bueno, se realizan casi en media hora todo lo relacionado, obviamente también tiene un costo, ¿no? Tiene un costo, anterior estaba como 2.740 bolivianos para las tres personas que se hacen toma de sangre, ¿no? Papá, mamá, hijo correspondiente. Obviamente en materia familiar tiene un costo, pero en materia penal no tiene, porque es de ellos, pertenece al Ministerio Público, en ese caso no tiene costo, pero en materia familiar sí tiene un costo correspondiente y corre una vez hecho el depósito correspondiente, hacen la entrega, tiene, pues, muchas veces es hasta 60, muchas veces hasta 90 días se ha ampliado, ¿no? Obviamente no lo realizan, requiere tiempo eso. El resultado llegará a juez quien ha requerido, entonces bajo esa resolución se va a llevar la audiencia, admitiendo o rechazando la demanda. Doctor, por ejemplo, seguramente a usted le tocó estos casos, ¿no? En este momento tal vez nos están escuchando aquellas personas que van tropezando en este camino, ¿no? Entonces, a ver, para que dar una orientación más que todo, ¿qué caminos pueden tomar, ¿no? Las mujeres más que todo, ¿no? Cuando el hombre tiene esa negación del hijo, ¿no? Primero, ¿qué paso pueden hacer y hasta dónde pueden llegar, doctor? Cuando se hace la demanda correspondiente, ¿no? Obviamente presentarse si hay una plena seguridad de que es su hijo, obviamente ellos saben de quién, ellos saben de que es el papá de, y muchos desconocen, también pasan eso, en muchos casos, obviamente, tienen doble vida, en muchos casos se ha visto eso, ¿no? Muchas veces ni las mamás saben, pero son muy excepciones, ¿no? Muchas veces la que pone estos problemas o la que pone esas demandas son los papás. Obviamente, en el caso de que hacen la demanda correspondiente, responder la demanda correspondiente, pues inmediatamente, pues el juez con seguridad lo va, pues, emitir para que, lo va a pedir, pues, a peritos correspondientes, harán el juramento correspondiente y, bueno, pues, en IDIP se realizará todas las demandas correspondientes. Pero, ¿qué pasa? Que había sido su hijo siempre. Y hijo, obviamente se ha hecho los gastos correspondientes, los gastos cuáles son, honorarios al abogado, también es la imagen correspondiente, todo eso. Entonces, en la demanda casi es pierde paga en estas cosas, ¿no? Quien lo devolverá también, quien ha pagado al IDIP correspondiente los 2740, aparte de esos honorarios al abogado, entonces la otra parte, pues, reparación daño civil correspondiente lo realizará. Pero, ¿qué pasa si en caso si realmente no había sido su hijo? No había sido su hijo, y es más, ya había pagado asistencia familiar, y es más, había pagado asistencia familiar, y resulta que no había sido su hijo, obviamente también va a proceder, obviamente va a corresponder. Entonces la norma dice, de los últimos 5 meses tiene que devolver la asistencia familiar, de los últimos 5 meses, pero ya no en materia familiar, sino en materia civil. Pero si se constata que ha actuado de mala fe, entonces daños y perjuicios y el interés más se lo tiene que hacer la cancelación correspondiente. Solo de los 5 años. De los últimos 5 años, de los últimos 5 años, de forma textual manifiesta, de los últimos 5 años, pero en materia civil tiene que realizar la devolución correspondiente de la asistencia familiar. Si se logra que ha actuado de mala fe, obviamente, en este caso, pues, va a haber la reparación daño civil y, aparte de eso, el interés del monto económico. Kunja, musparañjamaw kullaka Carla, ¿no? Negación de paternidad, ¿no? Ya está, ni wawaxakitsa, sino a veces pachaxa jay ukay utjix, ¿no? Dudación. Dudación. Ukax kullakanakakiw yatxi, ¿no? Kullakanakakiw yatxi. Pero ya está, akham ya está, mä demanda uskuntapxi, ¿no? Janiw wawaxakitsa, ya está, kullaka Carla, janiw wawaxakit, ya. Pero ya está, ukaxa más seguimiento lurañaw, sino más seguimiento, ya está. Jichhax kunawsati chiqpach, ya está, ukaxa ADN jay uksat mista wawapapunichixa, ya está. Payllañapaxiya honorarios del abogado. Chachay pagañapaxix, ¿no? Kullakan. Jay ukanaka utjsi. Chax kullakatixa ya está, chachan janiw uka wawapakitsa, sino ya está, ADN ukan mistunixa, ya está, kullakaxa kutkatayxañapaw, si, ya está, uka pensión, ¿no? 10 marat payllaxa, ya está, 5 marak, 5 mara janiw, si, ¿no? Kunja askis jilat kullakanaka, ya está, uksa tuqita, doctor, juparus jiskt'asiñxa munapxata, ya está, teléfono niyaw amt'aniraki, ¿no? Ukhamaw, hermano doctor, jupaxa aruncht'askarakistu, aka negación de paternidad, yaqhip pachanakax inasa awkinakax janiw kun wawaxakit, ukun uka warmix yaqha chachanakampi sarnaqchin uñjaskapin, sasi ukhamanaka utjarakampi. Ukachax jay uka tuqinakatxa utjiwa aka reconocimiento instante, ADN ukapst'asiña, mä 2000 jilakiw chanipax sarakiwa, IDIF uksa tuqita, ya está, ukhat yatxataxa, wawamachan, wawamach sasin, jay uksa tuqinakatxa, sarantatax utjarakispaw sasina. Jichhaxa ukhamata, doctor, muchas gracias por su participación, doctor. Bueno, pues, ¿a dónde le podemos ubicar la población que está con este tema de dudas? Pueden venir a preguntar, doctor. Obviamente, invitarles a todas aquellas personas que tienen las consultas correspondientes. Nosotros atendemos desde las 9 de la mañana hasta las 5 de la tarde en la oficina que está en Cruce Viacha, en el edificio de la Fiscalía, en el edificio, no en el edificio de los juzgados, sino están en el edificio de la Fiscalía, de 9 hasta las 5 de la tarde atendemos. Mi persona lleva relacionado todo materia penal, ahí están juicio oral, ahí están medidas cautelares, ahí están detención preventiva, todo relacionado a materia penal, en materia familiar, asistencia familiar, negación que estamos hablando, impugnación, a liquidación, divorcio, partición de bienes, todo relacionado a materia familiar, y en materia civil estamos llevando, pues, con exclusividad usucapión y acción de reivindicación. Todas las consultas son de forma gratuita, no hacemos cobro correspondiente, no hacemos de forma gratuita todas las consultas. Pues, ellos pueden comunicarse por celular al número de celular que es 725 37 363, al número de celular 725 37 363, o también nos pueden llamar a WhatsApp, que es el mismo número, nos pueden enviar mensaje de texto o mensaje de audio, que es el mismo número, número 725 37 363. Nosotros encantados lo vamos a recibirlo en la oficina para responder todas las consultas que ellos requieran. Walik sañäni ukhama jilanaka kullakanaka, purt'añän sañäni jilata Freddy. Purt'añäni jilat kullakanaka, doctor Alfredo Condori Guzmán, yasta jupaxa, kunasist'äwinaks inakiwa, yasta jumanakaru mä orientacionjam churapxarakitam, sarant'awayapxam, oficinapar Avenida Raúl Salmón número 130, jay ukarakiwa, yasta edificio Illimani, planta baja, oficina 25, jay ukar mantasipkitawa, yasta aka edificio de fiscalíaki jay uka manqhanki jilat kullakanaka, jupa suyt'asipkatam alwat jayp'ukamarak. Jan uka teléfono tuq jawsantapxam, doctor, oficinaman kasktati, jutañ munt sasin. Kawkitixa 725 37 363. 725 37 363, uka jakhunakaru jilat kullakanaka. Jupaxa, wali munasiña chuymampiw katuqt'asipkarakita. Mak sarant'awañän sasin. Juparnakarus jawillt'añän kullaka Carla. Ukhamaw jilanaka kullakanaka, yaqhip pachanakaxa utjaraki jallallt'awañäni, yatiyasir sarant'añäni, ukhamata, khitinakas ukham jiskt'asiwinaka utjapxarakistu provincianakan, El Alto markan, Chukiyawu manqha markan, taqi uja tuqinakan sañäni. Jallallakïpan ukhamaxa, sañäni jilata Freddy, doctor, muchísimas gracias por su participación. Pues el agradecido soy yo. Invitarles, pues, el próximo lunes no vamos a estar por fiestas patrias, pero el lunes que continúa vamos a tocar un tema también que es de suma relevancia. Vamos a tocar, pues, tema de usucapión de los bienes inmuebles, que quien no tiene problema, vamos a invitarles, pues, para que nos sigan. Vamos a tocar temas legales de usucapión, acción de reivindicación de los bienes inmuebles. Muchas gracias. Jallallakïpan. Gracias, doctor. Jallallakïpan sañäni. Ukhamat aruskipt'awaytan jilanaka kullakanaka, jichhüru lunes urunkasin, maya lunes urusti, feriado nacional ukhamarakini, ukat jutiri lunes urukiw usucapión tuqinakata aruskipt'añän sasinwa, ñamakisa arxatiri doctor akaxa Alfredo Condori Guzmán, jupampi yatitaraki sapa lunes urunakaxa, aruskipt'karaktana jilanaka kullakanaka. Ukhamatwa sarant'askaraktan wakichäwimpi amuyunakas arst'asiñäni, ukhamata purt'anipxarak markachirinakas jilata Freddy, arst'asiñatakisa, ukankaraki wali yatxatt'at yatichiriw jistanampi, jupampiw aruskipt'awarakiñän chhamana, kuna amtanakampis jutantata sasina, juparu katuqt'añän jilata Freddy. Juparu katuqt'añäni, akankiwa wal uñt'ata kullaka, ¿no? Facunda Quelca. Jupaxa yasta aksan irnaqt'askakiwa, hasta jupampisa nayra pachanakas irnaqt'awaytan ukhamaw. Aski jayp'ukipanay kullaka Facunda. Aski jayp'ukipan jilata Freddy, mä wali katuqt'ista kullaka Carla, jumanaka chiqasa, jallallakipan, askin jumanaka aka wakichäwi irpt'apxarakta, sarant'ayapta kunja askisa, ukhamawa, akaxa khitinakatixa, aymaras sistan jupanakaru, akaxa ch'amanchañataki, yatist'añataki, juk'ampachasa, jiwasaxa irnaqt'araktan, jall ukhamat chaxa mä yatiyäwimpiw purt'anirakta jilata Freddy. Ya, jilata Carla. Walikiw sañän, kuna yatiyäwinakampisa, jumanakax wali ch'aman, jan ch'am jiwt'aysisaw irnaqt'apxarakta, aksa tuqin, jichhax khitinakarus wakis jawillt'aña, kuna yatiyäwinakampis purt'aniraktan hermana Facunda. Walikiwa chiqasa, yatiyäwixa utjiwa aka taqpacha, khitinakasa, aka Ciudad del Alto markana qamasiptan, ukapachparaki provincianakansa, ukapachparakiwa, ukatxa yatiqt'añ munasiptan, utjaskiwa yatiqt'añataki a nivel técnico, básico, jall uksa tuqin sarant'aytaskaraki, uka yatiqäwimpiw sarant'aytaskaraki, akaxa sea Radio San Gabriel, jall uksa tuqina, ukatxa akaxa confección textil en pollerería, polleranaka hasta faldanak ch'ukuñäni sasinwa, juk'ampis jawillataskaraki, ukatxa kullakitanaka, jilatanaka, jumanakaxa, ukham yatiqañanak utjkipanxa, jumanakax purt'anisipkam qillqant'ataskaniwa, aka jichha semanaxa, sasin jumanakaru jawillt'anipsma, chiqpachansa akaxa, aka yatichäwinakax qalltawaniw jichhata, ukatxa akaxa noviembre tukusi phaxsikama, a nivel técnico básico, jall uksa tuqina, ukatxa akaxa, juk'ampachasa kunanaksa uka a nivel técnico básico ukanxa yatxat'arakiñäni, ukanxa chiqasa, nayraqataxa janiw kullakanakas jilatanakas sapxaraki yaqhipanaka janixay nanakax makinx chhaqch'ukt'añxa yatipkstixa sasin, uk nayr yatxatañäni, ukxaruwa hasta uka faldas sencillas tan ukanak yatxat'askañäni, falda ukat pollera sasan wal jisk'a bastitanakaxa, jall ukanakani, jall ukhama, ukatxa, pollera, jisk'a pollera, ukxaruxa, Akaxa jach'pach pollera, jach'a pollera sañäni. Falda pollerasti. Falda polleras, ukarak yatiqt'atarakini. Jisk'a pollera akaxa wawanakatakixa munasirakini. Uka yatiqañ utanakan thuqt'añ munapxä ukhama. Ukat ukanakatakis, jupanak yatiqt'apxarakini. Ukat jach'a pollera yatiqañäni. Jallkumataw yatiqt'ataskani, jilanak kullakanaka, sasin jawillt'atsa. No, askiwa kullaka Facundo, ukhama. Jisk'a polleritat, yasta jach'a polleray, ¿no? Jay ukaru tukt'ayxapxani, ¿no? Jay ukhamaw jilat kullakanak jumanakas jutawayapxam, kullamas kullakanaka, mayni jilatakan wali yatintawayxaraki, ¿no? Poller ch'ukuñ, yasta jupaxa pollerero. Jay ukhama utjaraki, ¿no? Jilata Elias Paqui. Ni, yasta mayni jilata Alayankaspacha, jilata José Jupay. Ist'aspachawanchitarasan, ¿no? Mayni jilata. Walpuni yatintawayxix. Nayamas falda polleranak wasta 12 bastan lurtsi, ¿no? 20. 20, ¿no? Jay uka, ¿no? Wali kust'ataw ñamasa jupa. Alwan irnaqt'araki. Paras arunt'aña. A ver, kullakita Facunda. Jichhaxa yaqhipa jilat kullakanakaxa utanxa. Yasta uka máquina pedal sistan, ¿no ve? Ukham takisaki sarantayapxix, ¿no ve? Ukhampi. K'achata ukax sarantas. May akan jutxapxi yasta ukacha, uka maquinanakachaxa motorampixchi, may kayum, ¿no? May kayum taqxatasin, rrrr, jaltayxap may pitón, pixtatayxapxi, ukanak askichasini, k'achata yatintapxiti, kunjamas jumanaka yatist'apxi uksa tuqit. Ukax hasta akaxa maquinap niqañ tuqitxa yatist'ataskixa, akax kamsnas castellano arunxa paso por paso, sasin. Ah, ya. K'at juk'atta, k'achat k'achata yatiqawayapxi, ukatxa ya, jupanak wal t'ikuyxapxi, aka máquinas, aka máquinas automáticas, cha, aka máquina sañanxa, ukanak rectas tanwa, ukanakax yamakisa automáticos, jall ukhamaxapxiwa, jupanakax hasta jani wal t'ijupkarakit, kunapachati t'ijuyay muntan, t'ijuskaraki. Juk'ak t'ijuyay muntan, juk'akirak t'iju, jall ukhamaw ukanakaxa, ukat ukanakampi yatiqt'apxix, aka kusasa, kusa quñitakiwa yatiqt'añaxa, sapxiw jilanak kullakanakam yatiqt'awayxapxi, ukhamatxa, jupanakax hasta nayax cha yatxtu, aljasxaw, aljxaw, aljxtu, bloquenakatakiw nayaxa ch'ukt'xta, jall ukhamanak kullakanakax, jilanakasa, ukham jupanakax sapxaraki, jall ukham tukt'ayapxixa, aka yatiqawinaka, aka técnico básico, uk tukt'ayxasaxa, técnico auxiliar, jall ukarpi mäkapxa, ukaxa mandilería, centros, polleranak juk'ampi sumanaka, ukham yatiqapxa, jall ukham, ukhamawa hasta yatiqawinakax utji, jilata Freddy, uka pachparaki, kullaka Carla, ukat jani ukhamakikarakitakaxa, kunapacha tukt'ayxapxixa, ukapachaxa, mä certificación jall uk utjawayxarakaxa, Ministerio de Educación, jall uksatpachawa certificado, ukanak katuqt'awayxapxi, akaxa niyak tukt'ayasinxa jilata Freddy, kullaka Carla. Kunjaskis ukhamaxa, khitinakas yaqhipanakax utjawinakana jayrarasipkaraktanampi, astapini kunjasatak kuns muntan jilata Freddy. Yaqhipanaka ukhamatan, yaqhipanakax janiw ukhamakaraktanti, jumaruw jilata kullaka, achikt'ansmana yatxat'añäni. Mä emprendimiento ukax utjpan mä utjäwi tuqin. Ay, jichhax kullaka Facunda qillqa juparakis jawillt'askixa. Akax pollerería ch'ukuñanakaw utjan, jach'a wastaninak, jisk'a wastaninaka, centronakas kikiparaki auxiliar ukarus mäkipañ sarakisa. Nayax janit mä tienda jist'aqt'asirist mä emprendimiento utjaspa. Sasina jumanakax jalaniwayapxamay. Qillqant'ayasiri, yatxat'äwinakamp chikancht'asiñäni, ukhamata jiwasanakaxa kuna negocio uk sartayasiñäni, yaqhip pachanakax negocioxa ch'amakipi, pero jani jasäkitix, ukatxa nada es imposible istanampi, taqi kuntim jumax munataxa, phuqasini uka munañanakamax, ukachi yatxat'añäni, yaqhip pachanakax isxalaki alasktan jampi, nayjamana polleraki, alacha yatxatir jalañäni, ukat jan aljañänti ampi, jiwasa ch'ukurt'asxañäni. Jall ukhamaw utjaraki, yaqhip pachanakax, kun jiwaspach ch'ukt'asiñän ukaxa, isthapt'asiñäni, astapini, hasta q'aphamparampi ch'ukurt'asiñän, kusapini isthapt'asiñäni, munktan ukhamaruy ampi, pollera manta munktan ukhamaw isthapt'asiñän, ukax wakisiw jilanaka kullakanaka, hermana Facunda, jichhax chaninakapas qawqharakipach, janis qullqi utjitixa, nax utankakiraksa, sasin uka kullakitax inas ist'askarakistu, jupaxa, y kunapachanakarusa yatxat'ani, chaninakapax qawqhankaskisa, mensualidades payllanati, kunjamas qhanañcht'añän, hermana. Waliki chiqasa, ukaxa, uka inakiwa kullakita Carla, kunatixa, akaxa Ministerio de Educación, jall uksatpachawa, yanapt'anirak ukatxa. Inaki taqinitakisa, kunatakisa jichhaxa mä qawqha pallaw mayipxaraktxa, fotos, jall ukanakataki, ukatxa akax certificado apst'añataki, ukat mantenimiento lurt'añataki, ukakirakiw mayitaraki, jilata Freddy, kullaka Carla, jan waljakaraki. Facunda, kunasa, materialsti, tela, hilo. Maquinasti, no. Apasinipxañapat, alasipxañapat, jumanaka chutjaptam. Máquinas ukanaka utjiwa, aka pachpa sea San Gabriela, uksana, ukat jani kuna máquinas itunapkan, jan ukan, ukasti, ukan uksanwa yatiqt'apxarakini, ukat materiales, jall ukxnias alt'asipxani jupanakaw akaxa, kuntis sisktanxa material, kasañäni, faldas, faldanaka, falda pollera, ¿no? Aka polleranak ch'ukuñataki, uka telanaka, hasta hilos, ukaxa trencillas, hilera, ukanaka alt'asinipxani, ukat ukanakampi as ch'ukutaskanixa. Isinakax. Ajá. Ukatxa jichhaxa utjaskiwa, kaxa jueves alwataki utjaskix. Maya urunakax utjarakïn, ukat ukax phuqharawayaraki, ukat jichhaxa jueves alwatakiwa utjaski, ukatakiw qillqant'asipkasma. Cupos sañäni, ukataki, ukanaka utjaski, aka jawsant'anipxasma aka WhatsApp, uk taypit qillqant'asipxasma, 73 70 32 70, mayamp sarakiñäni, 73 70 32 70, jall uka jakhuwiru qillqant'anipxam, nayax qillqant'asimunta, nanakax qillqant'apxamaw, nayaw qillqant'apxama aka WhatsApp tuqi. Akaxa jueves alwataki, ukatakikiw utjaraki. Chikawrkamat yatxat'apxan. Chikawrkam, alwata hasta 8:30, aka chikawrkamaw yatxat'apxarakini. Ay, ukat. Semanan qawqha kutis utapxan. May kuti, kaxa sañawa satawa cursos semipresenciales. Ukax kamsañ munixa, cursos semipresenciales sañ muniwa, may kutikiw semanan jutapxani, ukaxa, ukat akan yatiqt'awapxani, ukatxa lurañanaka aka tareas tan castellano arunxa, uka apxat'aswayxapxani, ukat ukan lurt'anipxani, ukat kutt'anxapxarakini, jall ukhamat yatxat'awayapxarakini, jilanak kullakanakaxa, ukatxa, ukaru semipresencial satarak kullaka Carla. Kawkharus utapxañanakapa. Aka juk'ampisa WhatsApp tuqit jawst'anipxpana, 73 70 32 70. Teléfono tuqis kikiparaki ampi, yaqhipachani WhatsAppanikstix sapxiriw. Uka teléfono jall uksa. Ukarus, ¿no ve? Uka jall ukat jawst'anipx. Pachpa jakhuwir, ukat ukaru qillqant'ataxani. Walikiw, kunürus qallantsawaxani yatiqawimpi. Akaxa jueves uru, jichha jueves. Jichha jueves uru. Ukakama suyt'arakiñäni, ukatxa, yasta ukat qallantaswaxani, ukat jueves urux yas chiqak sutawaxapxaspawa, aka nax qillqant'it nayax hasta qillqant'asin yatiqt'ay munt sasin, ukat nanakax jueves, jichha jueves, aka semananxa, nanaka katuqt'asipkaw khitinakas qillqant'asin. Qawqha pachanakas yatiqawapxani. Akaxa jichha qalltanixa agosto phaxsit qalltasina, hasta noviembre tukuykamaw yatiqt'atani, ukatxa hasta certificación ukax churataxani. Jani jayakitix ni marakis kimsa phaxsikiyanicha. Kimsa phaxs, ña pusi phaxsiw. Ña pusi phaxs. Ajá. Akatiqt'añan jilata Freddy, ukhamax sarañani. Sarañan, nayaxa. Warmitaki ch'ukuta. Kunasa. Mandilanak ch'uxuñ yatiqt'ir sarirista. Hasta, hasta, khitinakatix mandil. Chulitanakataki, hasta ukax munasi. Ukatxa ya, nayaxa ya hasta. Kunaman qhatunakan muyxiristxa, mandil, mandil, ¿no? 20 bolivianos, 15 bolivianos, jayka. Ukhama emprendimiento, ukhama, ukhama, mä emprendimiento ukhamaw, ukhama jiwasax yatiqt'ir jutañan jilanak kullakanak, inakiw yaqhip pachax utjäwinkaskaraktan, jayratjam puritan jampi. Isin jakatsiraktan, jayratjam, jiwasatï ukham ch'amt'asiñan, yatiqt'ir saranta, ya sank'akipini kunas utjanix, kuna aljt'asiris jalawaya, a ver, chaku thantha polleranak utjaraksa, uk khuchthapiwaya, uka plancht'awaya, ukat sumaptayakiniya, ukhama yaqhipanakax lurapxi. Faltar tukuyap, falta pollera tukuyap, jaykum. Ina uka polleranakax apkatatas, chachka utjawinampi. Nayra polleranak. Nayrana, ukat jarthapinam, plancht'anam, q'ipxaranam, yasta. Machaq pollera hasta jisk'a bastan pollera q'ipisiwajatax. Ukanakas wakisiw aljt'asipxañanakas provincias tuqinakar sarantawapxat aljt'asir qhatut qhatampi. Hastapini kun aljt'asipxatax, como jutantapxaniw chanipaxa, cobrapkätam, jan ukasti jamuqa, fotografía, certificado, jall ukatakiw. Ukatakiw. Ukakiw siwa. Ukat pachakiw apst'asitax, pachak apst'asit yas jalaniwayat, akan maquinanakas utj ukhamat. Material jumap jalt'asiniwayat yas justakipuni, hasta jumaxa yatxatt'asmax jilanak kullakanak, kunjaskis uka amtanaka utjipana, jiwasax yatiqt'añän sañän ukhamaxa, hermana Facunda. Kunjaskisa ukhama sasina ch'amañcht'atäpxta jilanak kullakanaka, janiw kullaka, kullakakich jutapxiristsa, jilatas jutantapxarakismawa, jupanaka yatiqt'apxi, yamakis juk'ampi kullakanakat sipan yatiqt'apxi, jall ukham yamak. Jilïr kullakanakasti, jilatanakas ukakipkarakchi. Jutasipkarakispaw. Ya. Taqiniw jutaskaspa, janiw jark'atäkarakit jilata Freddy, jutantasipkaspa, ukhamat yanapt'atäniw, tawqitanaka jupanakaru yanapt'apxarakix. Ajá, ukatxa, yast, yatiqañax, na akhamaxa yatiqt'asta. Mä akham lurasam sasina. Naya ch'ukt'araqam yanapt'am sasa, jall ukhamatwa, yatiqäwinakam sarant'apx jilïr mamanakasa, hasta jumanaka jutapxam, janiw aka educación, yatiqäwinaka, yatichäwinakaxa, akaxa, sañat kamsañas qurpanikiti. Ukhamaw, ajá, qurpanikiti. Juk'amp yatiqaskaksna jiwasaxa. Uka yatiqäwimpixa jiwasaxa yasta, kamisat kullaka Carla sixa, ukhama ch'ukurt'asna jiwas pachpataki, ukatxa, yasta jamiyanakasataki, ukharuxa aljañataki, jall ukhamat kullakanakaxa hasta, nax aljtu, aljtu sasa, jupanakax wal parlt'asipx khitinakas yatiqawayxapxixa, nanaka nax, yasta mä aljañ uta apsusxta, ukat, ukatwa aljta, simanixa, bloquenakatakiw nax lurta siwa, manixa, familiajatakiw lurxta siwa, ukat chaq naxa irnaqäwinïxtwa, kusapuniktwa, chachajarus irnaqäw nax churaraktwa, jupampachaw irnaqapus, kamsañs panpach paqararumas, janiw manq'as, sum manq'asxapta, sumastwa, irnaqiw walipunixiw sasawa. Kunjaskis, kunjaskis. No, waliki kullaka Facunda, purt'aniwayta, mayamp jawillt'awayañän markachirinakar. Waliki, chiqas tukt'añataki, ukhamasti jilanak kullakanaka, jan jumanakaxa pis ch'uyumt'apxamti, akaxa San Cuasti, hasta q'apha, hasta amtäwimpi jiwasaxa sarxaraniwañäni sasina, mayamp amt'awayañäni, akaxa 73 70 32 70, akax jichhüru, qharüru, jurpüru katuqt'ataskani, ukatxa jueves, akaxa WhatsApp tuqi katuqt'asipkatan, jawst'anipxarakïtna, qillqant'asimunt sas. Yaqhipanakax jueves uruki yasta, aka jueves qalltxarakisa sas, ukuru purt'anipxasmaxa. Kuna requisitos apanipxan? Ajá. Purt'anipxasmaxa hasta yatiqt'irchixaki, hasta inscripción qillqant'asxapxät, yatiqxapxarakït. Ukatxa aka requisitos saskayätaw, requisitos, tres fotocopias de carnet de identidad, tres fotocopias de certificado de nacimiento, jall ukakiw apasiniwapxanixa. Ukatxa yasta ukampixa, qillqantatakix janiwa, wali jumanakar jallallt'apxaraksma jilata Freddy, ukapachparaki, kullaka Carla, jumanaka nayraru sarant'asipkakim, aka pachpa wakichäwisa chiqanchayasa. Waliki kullaka Facunda, jupaw ukhamata jawillt'awaytan jilat kullakanak, jutantäpxam sasina, kunatixa, yasta khitinakas pollera, pollera ch'ukuñ munapta, yatiqañ munapta, jutawayapxam. Pollera, ukatxa falda pollera, jay ukharux mandilanaka, enaguanaka, kunaymanay ch'uktapxapxäta, jumanakas jutant'awayapxam, janiw chanixa, yasta payllawinakasa, uksa tuqinxa munaskarakit, ñawa jakhunaka churaniwayaptam, ukar jawst'apxam jilat kullakanak, jan ukax jueves urusa yasta alwat akan suyant'xapxam, kullaka Facunda, jawillt'apxit, na ukaruw jut sasina, yasta uka mantasipkakitaw jilat kullakanak. Jay ukanak arunakam sarant'awayxañän kullaka Carla. Ukhamaw jilanak kullakanaka, taqi chuymampiwa jallallt'awaytan hermana, walik purt'aniwaytax qharunakan purt'asinkakitaw sañän ukhama, jallallt'atataw, ukhamat wakisiw ch'amañcht'añ, waynuchu, akaxa jilanaka, kullakanakaru, tawaqitanakarusa, ukhamat yatiqäwinakampi sarant'añän jiwasax sasin. Yaqhipachanakax janirakis escuelas tukuyxtixa, ukhamarakisa, nayatak janirakis irnaqäwix utjkitixa, yatiqäwirinakas bachilleranak munxapxix sasiraksixa, sasin. Ukat yaqhipachanakax kunakham propio negocio sart'ayta ni munaskit kuna título de bachilleres kunas jumaxa, amparamampixa, amuyumampixa, ch'ikhi amtampixa, nayraqatax sarantasmaw juk'ampi qullq ganasmaxampi, ukanak ch'ikt'asiñän sañän. Jiwasatjamaskiw jilata Freddy. Sarant'awañän. Jiwasatjamaskiw jilat kullakanak, wayn tawqanak. Jay uksarus jutant'awayam, yasta mä qhipürunxa, pollererías tan, sasin yasta. Hastapiniya. Tintanixasmaw jilat kullaka. Masti, nanakaxa arumantiw kutt'anipxä jilat kullakanak. Jikisiñkama. San Gabriel Digital.